Maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darişan Sêr dikin xwînadiyan me darişan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şîran Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Gelî temaşevan hêja êvara we bi xêr be, em hêvînê hûn gişt bi xêr û xweşî bin. Vê êvara han îro belkî xeleka me yî 15 yê bernama me a înternet û pirs û bersiv Zingil Net em xêrhatinê bo gişa dikin û em hêvîdar in em wextek xweş û mufîd bi hevdûr derbas kin. Her wiha ev bernama han bi navê û televîzyona TV ji xwe bi navê û bi amadekariya Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî dest pê dike û û bi rê dibe. Em gelek spasiyê ji ji komîta nivîskaran dikin û spas spasek germ û xweş ez dişînim ji hevalên min ê ku alîkariyê min dikin ji bo amadekirina vê xeleka han. Birayê min muhendis engineer Sîpan Şêxî min re ye û birayê me yê Delal Abdulbaqî Huseyînî di kontrolê de alîkariyê û bi me re dikin ji bo vê xeleka han. Ji xwe îro ez berdewam dikin nefsa xeleka yanî hefteya çûnî ew ji bo hinek wek dibê şîretin hebûn ê parastina mero ji bo va sosyal medya wesal tewasûl îctîmaî Facebook û Instagram û Twitter û wesal tewasûl îctîmaî ên ku tevî gelek bi nav û deng em giş bi kar tînin. Her yek bi birêkê her yek hinek gelkî hinek hindikî hinek yanî kar tînin hinek hinek ji wan fêdê jê dikin û hinek jê jî tade li wan hatî. Te îro heger derfet hebe em em dixwazin em berdewam bikin bikemilînin lê nû rastî gelek. Mewzûa xeleka çûnî me me qal kir û me wilo piçik şewdayê dê me dî têrê nedikirê dê. Rabû me got me îro xelekê dî jî çêkin lê ino ev mewzûa han bi rastî yanî subject gelkî muhim e û em giştik mihtacî wênan in û te dî gelek texîrat jî çê yanî dibe. Te îro eger yanî mecal me hebe belkî nêta me heye îro em qala yanî em gelkî birekizîn ser mesela a yanî dimanê yanî ew addictive yanî ev kesê ki Facebook bi gelkî kar tînin bi saetên zêde û jiyana xwe yê heqîqî a a rastî a ji bîra dikin carê û wê wêna denin bûyî wek nexweşîkê bi rastî ev 10-15 sal ev nexweşî ji xwe derketiye û yanî ulemayê terbiyê wê felsefê wê kompîter wana giş yanî diraseta wê nadikin dixwazin zanibin bê Hilûlê wê na heta dixtor jî hene dixtorê nefsî wana jî eleqeta wana bi mewdû heye. Îro belkî em qala idmana înternet bikin, idmana bizat a Facebook yanî. Yani idmana Facebook cizek ji idmana înternetê bi rastî. Ew xwe 4-5 new'ê idmanê hene ji ê ji ê înternet yanî. Ew ji ê ê medya yani ew ê IT. Yani idman heye a a lîska a el'aba a lîska yani a game ew hinek henin. Wana mezin jî pê dikevin xort û zarok jî yani. Yani wana wek komarê yani dibe wek mişkîlakê yani gelek henin yani bi saeta û bi roja ranazên naxwin deş karê xwe berdidin dej heta xwe yê meselen a civakî berdidin û di bi lîska dadikevin ve ew newek ji wana newê yani ê ê yani a lîska ye. Û newek dî jî idmanê heye ez em ê îro qala êna jî bikin ew jî idmana a a chat em jê dibêjin chat addictive ew ê ku yani gelekî tiştaxil in bi yani WhatsApp û Messenger û û ev edî websiteê ê taarifê wê dating hene yani ew ê ê ê ê taarifê ê yani ê hene ji enwaê wê na yani hene ê ê ê ilmî henin meselen ê mihnê henin û ê îctîmaî henin û ê taban ê atifî hene ê xort û qîz nas dikin û gelek tedî mişkîlê wana jî hene. Fe ew jî ew newa idmana chat jî cizek jî hinekî jî ê Facebook jî heye. Em piçkî qala êna jî bikin û belkî wilo efkar hebin ji bo yek piçkî karibe kontrol bike va mesela. Kontrola wana em bêqey gelekî muhim e. Pêlê Facebook û pêlê înternet û û di vê behra mezin de pêlên gelkî bilind in, gelkî xurt in û bihêz in. Zehmet e ki mero gelkî ber wana bisekine. Bes yanî em ê îro wilo efkar nabêjin belkî em hêvî ki ji wer jî nehbin yanî ew bê bîra mirov bînî bîra hevdû baş e yanî. Ji bo bi çilo mirov xwe biparêzîne piçkî ji va yanî hema ew tesîratê na kêm bike yanî ev ev pêlê mezin tên û em giş em giş kes tune yanî yanî wek dibê ne ne muered ji yanî ji ji vê êşê hat ev êş mumkin e wek wek mesela vîrûsê mumkin e li kê keve mumkin e Mark xwediyê Facebook jî pê bikeve yanî wê addictive yanî mumkin e Ez jî mumkin e kî ji we bijî yanî em giş muarad in. Wela bes lakin tesîratê na gelekî teban li xorta li xorta û zaroka bêtir heye yanî. Ji xwe idmana a a yanî em ji xeynî idmanê jî em ê qala parastina zaroka jî îro bikin. Em ê çilo efkarna ji ji dê û bavar em ê bêjin ji mezina re ji yanî rewşenbîran ji êzan bi çilo wê zarokê xwe biparêzin ji bo ku nekevin xefkê yanî xefkê înterneta û xefkê Facebooka û em ê qala efkarina wilo gelkî belkî em pê qey belkî muhim in jî yanî kêmasî bînin bîra hevdu. Her wiha ez gelkî amade min tim yanî ji pirsa re û ez silav û rêz ji dost û hevala gişa dişînim û ez silav gelek ji me tên. Hurmeta min û silavê min û rêzê min ji bo giştika re. Vayê pirsik ana ji birayê me Azad Elî jî tê dibê çilo tê şewqê bide ser. Teqyîd sefhat we keyfiyet fek teqyîd anhum yanî. Min nas nekir bi qesda te çî carê ez ê gelekî kêfxweş bibim bi rastî pirs yanî teqyîd sefhat sefhatê Facebookê ne teqyîdê sefha ew xwe heger pirsa te wilo bê yanî carna jê ma yanî heger li înternêt de î'dadat henin di browser de yanî î'dadatê browser ê mutesefih li înternêt î'dadat hen navê ne î'dadat el-ebewî. Yani the parent setting yani yani bav û dê kare wa ededatê han heta were wek wek yani wek saetkê dikare hil dijor û daxi binî xurt bike û bilind bike yani. Wî çaxî zarok yani gelek mewaqe henin zarok nikarin wana tesefih bikin yani. Eger mesela ji bo ku tu router hebûya ya na. Ez ê qala vê mesela hanê bikim hek pirsa te ew yanî wextê yanî te qala rûpela kirî sefhat birayê azad. Nizane qes dayîna rûpelê Facebook in, nizane qes dayîna rûpelê rûpelê web in yanî ê website in. Heger ê website bin ev ededata hanê di di ededatê browser de hene, di browsera gişa de hene, di yanî Internet Explorer heye û di Google û Chrome de heye û wiha Firefox wana gişa ededatên wilo hene yani. Lê mirov kare heta routera malê, router a internetê di malê yanî. Yanî ew hanê jî mirov kare ededat na jêr deynê ji bo ji bo paristin heger heger qesda te paristina zaroka be. Bi rastî pirs gelekî pirs ne miheded e birayê min ji bo ku ez karibim çê bikim. Bes yanî heta heyê heta heyê ku tu beramcê hîmayê hene fire yanî ew jêr bê cîdar em bê fire wall wek bê cîdran navê wan wilo ye cîran dîwarê agirî dîwarê agir. Bernamecên mirov tîne de dixîne ser kompûterê xwe ew bernamecê han nahêle gi data a gi kêfa mirov jêr neyê meselen. Yanî meselen data a gi eleqeta êna bi seksî hebe meselen fereden ew bi eleqeta êna bi rasîzm bi unsuriyê hebe dikare bihê li ser wî kompûterê han dernekeve ew kompûterê gi wê zarokê te îstîmal bikin. Birayê Azad dibe qesda wî na Facebookê yanî sefhatê Facebook ka pirsî ca çi bû zê carkê li pirsê vegerim. على موضوع التقيد تقييد يعني هەگەر pelek pelek heb yani yani sefhat Facebook heb û naxwaze yani bibe endamê na û tu müşareketê bikî dikare wêna xwe jê derxê yani tu nema endamê na û dikare wêna blok jî bikî. Wek dikare şexskî blok bike dikare sefhakê jî blok bike ji bo ew yanî postêk ji wê websayta han tên giş nema li cem te derdikevin yanî. Fe dikare hezir bike yanî ew websayta han. Ev ededatê hanê jî Facebook de hene. Ew xwe wextê ey ey sefha carê giş te dişînê li ser mobaylê ez ê qala wilo bikim îro ez ê wilo ser biaxivim piçkî. ف ez ê yanî wextê sefha websaytek tê li pêşiyayê na teniştayê na li aliyê rastê ji jor sê nuqte hene yani tim sê nuqte hene ewaya gelkî muhim e gelkî min ava ma xwe ma rojîn gel do meselen feradan postek danî bo çekê kurdî îro roja Çekê kurdî, ji xwe çekê kurdî kiras û xiftan gelkî pîroz in û şexsê kêfa min gelkî jêr tê yanî. Fe meselen ji ehl vê dekê ez ê pêş wekim ehl vê vê dekê ehl vê dekê sê nuqte hene yanî. Ev sê nuqte hanê ava ne. Ev sê nuqte hanê gelekî muhim in. Ededatê Facebook ekterê wana di vir de ne. Di va sê nuqte hane. Cem her postî derdikeve. Wextê lêxînê ev edata dek derdikevina evê hanê Dikare ev edata dê derdikevin vê yekê avayê. Dikare gelek tiştan li vê yekê bike. Ez ê ez ê ji wer ana biaxivim ser hinka ji wana yanî. Her wiha xeleka çû jî em me em axivîn ser wan. Xeleka çû jî em ser wan axivîn. Wextê ey post ji kîjan kesî ji te dibê sîwa in. Heger şexsek bi heval be, hevalê te be, ew ne hevalê te be. Ên ez dibê qey a a gelkî giring a a gelkî lazim ez ez yanî ez tim ez kar tînim wêna yanî. Yekê jêr dibê unfollow edem el mutabaa. Unfollow unfollow rojîn mesela avayê unfollow rojîn avayê unfollow rojîn. Unfollow rojîn wê çilo bibe yanî? La gelekî gelekî girîng e ev unfollow. Lê unfollow bikun tu hevalê yekî, hevalê şexskî yani. Ew şexsê han belkî fenan be, belkî nivîskar be, belkî hevalkî aîlê be û belkî henekçî be û belkî yanî belkî çi be. Mane Facebook û xelk giştê de ne. Hinek henin hero posta dadixin. Ew rojê di siyaqa dadixin. Yani hinek hene ma mesela xwarin keçê dikin dadixin. Dirin cîkî suretê xwe dadixin. Dirin mesela yani rojê nehde. Cara jê yani mero dilebike wilo mesela dikun ew yani dikare wextê tu bê unfollow mesela unfollow azad Dostê te yê azad hevalê te yê. Wî çaxî postê azad nema li cem te derdikevin ser dîwarê te. Tu azad her heval in, hûn dimînin heval. Lê ew postê ku dadixîne ê ku tu ne muhtem bi wan yanî yanî ne ne gelkî mijûra te pêr derbas dike. Tu mejiyê te wîna gelkî hevdu nake. Ava te wîna coga hevdu dinare. Wî çaxî tu azad dimînin heval. Û kengî tu bixwazî dikare navê îna deyne li xorzîka behs de û her rûpela îna postê îna jî dikare lê binere bi ecele mesela. Lakin ew bi xwe nikare daxe tişkî ser dîwarê te, nema dadikeve ser dîwarê te. Çima em wilo dibêjin? Lêno wextê ku tu hevalkî qebûl dike, yanî teleb sedaqa ji te re tê ya ku tu li yekî digere teleb sedaqa jê re dişîne. Eger tu tu qebûl tu lê dixîne Tu muwafeqe dike yanî egirî ino evê hana bibin hevalê hevdû di Facebook de. Î'dadatê Facebookê îftîradî em jê dibêjin, default setting. Dihêle ku tu wîna hûn follow hevdû bikin. Follow yanî mutabaa yanî hûn bi hevdû eleqî bi hevdû girêdayî bin yanî. Mana ew çi bike Cem te jî derdikeve. Tu çi biki li cem wîna jî derdikeve. Leno Facebook yanî polîsiya felsefayê nawilo yanî dixwaze zan bike xelkî jî zan bibe çi dike yanî. Di vir de qeweta Facebookê û di vir de teban tadêl tehda wê na jî heye yanî wek mesela bidî em bêcarê wek wek şifreyî yanî her alîk wênayî baş e û alîk wênayî ne baş e wek kêrê wek Yani îcabiyat û silbiyat. Ve wextê ku hevalek hebe kengî tu bixwazin û ev ê han carê zêde dike ya ya postê îna ne muhim min ji te re yani. Gelek ji wilo bi mirov çêdibe min ez gelekî bi mirov çêdibe. Fe ez xwe direyînim lîzalek dîwarê min ca vala dibe nema ev ê wilo gelekî dadixînin yanî serê min dêşînin ew wextê min dibin yani. Ve ev han gelî ca me me dixeleka dît jî got lê li ana va ez dubare dikim bi rastî lê ino gelekî gelekî giring e û gelekî yanî kîja posta gişter hat yanî jî şexskî ew jê yanî grûpkê ew sefhakê mane sê tişt di Facebook de hene eşxas hene grûp hene grûp muşterekê di grûp nade û rûpel hene. Yani te miştîrak bi rûpel er kiriye. Û her wiha ê mirov jî dîwarê me heye û hesabê mirov jî şexsî heye. Yani evana giş gerek mirov wilo ber hev derxibê evana çi nin yani. Mesela xelk istemal dikin bêk zan bê çi ye. Malo tiliya xwe tiliya xwe wilo lê dixin lê dixin tişt derdikevin û eva eva ki tiliya xwe em lê dixin û em dixwînin ewaya dîwarê me ye. Em jêr dibê dîwar. Ve ewaya lê nû ew ew dîwarê han xelkê tişt ji me şandinin. Ew ne ê men in em dixwînin yani. Em ê ana em ê karibin bihêlin tehekumê wî dîwar kî kare ser dîwarê te tişta daxîne ya nenaxîne. Ew tehekum bi wê najî dibe yani. Dikare bihêle hevalê te tenê ê ki te muwafeqe kir ser wana tenê daxe. Û dikare bihêle hevalê te û hevalê hevalê wan e. Ew jî li ser dîwarê te posta daxîn. Li golo barê mirov giran fire dibe yanî. Û dikaribê kî jî daxîn yanî hinek xerîb bin jî daxîn. Fe ew han bi rastî ew han tehekum têk dibe yanî. Û ew jî yek ji wa çikê min nivîsandibû îro min dixwaze ji wer yanî ser biaxivim. Ew mesela ew mesela mesela a a a follow. Mesela dê ji xwe em ê vegerin mewdûa xwe yê esasî û dûra cahîdî hêdî eger pirs jî hebin em amade ne. Em kengî pirs hebin jî em ê bisekinin me dûra yanî yanî wilo li. efkarê xwe vegerin. Min got ji bo mesela dimanê. Diman heye. Yani êm tewqatê min kesek Facebook bi kar tênin nisba gelkî bilind ji wana bê ketinên yani vê nexweşiyê. Addictive. Ino ew nexweşiya an a ino wextkî ne mufîd zêdeyî lazim li ser Facebook derbas dikin. Û ji xwe derba dijî me got û ana ez dibêjim û ez bi xurtî dibêjim û ez dixwazim yanî wilo gelkî bi dengkî bilind û bi dengkî zelal ez dixwazim ji temaşevana gişa re û ji dost û hevala re û ji meriva re ê gil me me dişopînin. Me'lûmat di Facebook de hene. Ilm di Facebook de tune. Facebook te neelmîne tiştkî û şexsiya te çê nake û seqafetê nade te û şehada nade te û kar ji te re nabîne û ji xwe xeleka çûnî me xal kir yanî Kurdistan çê nake û Kerkûk venagerîne. Yanî evaya bela wilo gelkî zelal be yanî. Facebook melûmat tê de hene Ji me re dibêjin, dibê meselan dost û hevalê me ê ku meselan dawetek wî çêbû, kê şahîk çêbû, şehdak stand. Wê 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 exbarê an zû digihîne yanî. Û wekî dijî exbarê nexweş jî dostekê me wefat dike, merivên me ro. Û xasan em miletê me yê Sûrî, Kurdê me giş penaber ketin gelekî. Fe Facebook lazim e ji me re bi rastî. Lê nû em yanî Te dî malbatê me û dost û hevalê me û xwe û birê me herêk li welat kî man yanî. Fecmer lazim e em pê kar bîn ji bo em tewasilê bi hevdu bikin. Û her wiha di alemê gişî de jî ev heye. Lakin tehekum tê de bi rastî gelekî muhim e. Ve ême em qal dikin em em yanî em ser çik dikin em bêjin bela xelk zanibin ino Facebook nan nagire yanî. Melumat tê de hene. Êma ez xwe yanî ez li exbara jî nema belkî dinarim exbarê televîzyonê wana jî Facebook exbara ji me dibêje. Silav û rêz xwe me reqiya, silav û rêz ji wiştikare dost û heval birayê Îdrîs birayê Roto Wahiyê Mistefa Beyan Bonya Cegerxwîn gelek silav ji te re birayê Sedîq Şernexî gelek silav û rêz ji wiştikare. Silav û rêz ji dost û hevala re wela êk hema navê wana li cem min wilo derbas bûn. Gelek silav û hurmet ji we kiştikar e. Em ev nuqtehan ez em dixwazin gelekî wada bi evaya jî divê em ji zarokê xwe re ca bêjin. Ji yanî yanî ev tedî ê cengê xwe û xortê me û ên nûhatiyê me. Divê me roj wana bo dihîn vê mesela. Bi wilo bi hidû, bi hênfiretî û hêdî hêdî û yanî ji wan re dibêjin bê baba Facebook te nake yanî meselen şexsek muhim. Yanî belkî hinek hinek wilo Facebook yanî bes ewaya nizanim yanî ana yek di do belkî di Facebook di ji xwe re şehirî yanî Facebook bi xwe istixdam kirin ji bo ji wan re lakin dikûn ewaya berê helbet tiştek cem wî neheye. Ne yanî ez yeqîn nakim ku wilo şexsek gelkî gelkî ne tiştek bê yanî carna jî û carna wilo jî heye helatin ferdî ne waya nabe qaîde bi rastî ye. Lakin Facebook melumat tê de hene, ilm tê tune, şehda tê tune, nan tê tune û welat pê rizgar nabe. Waya bila qe yanî wadih be yanî ana ya îca bîna yanî ser vê nade îca. Mana xwe divê em zanibin bê me çilo tehakûmetê bikin. Û belkî xeleka dijî min got yanî ihsaat dibêjin belkî teqrîba 43 çar deqa 45 deqa mutewesitê Emerîka û yê alemê jî belkî ki înternet bi kar tînin rojê yanî. Wextkî gelkî gelkî gelek e. Wextkî gelkî gelek e yanî. Yanî ana êk dîndar ew ê gul û goma dibin. Xwedî wana diril ji xwe li mêj dikî pênc derba belkî rojê 10 deqa tu li mêjê derbas dikî yanî. Yek Quranê dixwînî belkî rojê yanî ev ê wilo gelkî meselen saetek gelek gelkî gelek yanî û teban dibi milyara wextê ku gişî em dihesibînin lê teqrîba reqema 3 milyar heta ana dibûyî 4 milyar kes yanî Facebook bi kar tînin teqrîba nîvê. Yanî miletê erdê ne. Yanî gelekî gelek. Ana baş e diman heyî hinek hene gelek wext ser derbas dikin hinek hene heta wilo qirka wa bi şev têşê wilo ser wilo dimînin hewlo qirka wilo têşê yanî ya çavê wa ya meselen û xwe ji bîra dikin mumkin heta nexweşî jî yanî cana jê xwe ji bîra dikin ki rabin avê vexwin yan rabin xwarinê bixwin yanî. Ve in kulo henin henin evê yanî addictive giran bi wan çê dibe û hinek henin em giş wext gelkî di ser Facebook de yên yanî ez jî yek ji wan am carê bes a ez têm ez xwe em yanî xwe xwe dipirsim carê ev çi ye îca ez wana lexwe dikim lexwe dikim lexwe dikim ev ê wilo nelazim û her wiha mirov yanî di Facebook de heye di Facebook de heye û di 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 mobaylê de ededat henin a ku tu bihedidî mesela tu bê rojê nîv saetê tenê mesela ya 10 deqa dûra nema tu bisekinî fe tu kari tu kari wilo jî bikî ew ededa han jî heye yanî ew di ededatê iPhone û Samsung wana hene wana dikare wa wa wana pêk bîne. Birayê min û ezîzê min û dost û hevalê min û mamosteyê siyasetmedarê marûf Abdullah Gedo gelek silav û rêz ji te re. Spasiya te dikim. Ez kêfxweş im ku tu me dişopînî. Fe yanî teqîm a zatî mirov ji xwe re çêke, mirov li xwe xwe vegere, li xwe bipirse yaxî ez çiqasî yanî ma yanî dirist e vî karê min dikin yanî ne yanî ê min carkê carkê yanî layê min yekî yanî layê min dixtoriyê dixwîne ji min got baba wala ez dibînim cana jê tu gelekî ser Facebookê yanî. Min jî min gelekî bi Xwedê yanî wina tiştî got. Fe ez wilo yanî ez ji xwe re mijûl bûm û ez tê difikirîm û action stand belkî aya waya nizanî jî bes yanî ji aliyê na belkî ji min re ew teqîmatê yanî ev feedbacka ji mirov tê ji dost û hevala derûrî mirov ji dor bêje û ê dora xwe jî derûrî mirov ji wan re bêje. Mirov ji wan re bêje bi hewa ji we hebe yanî gelkî pê çûnî yanî berê berê gelkî mesela pê derbas be. Fe yanî ew teqîma zatî gelkî muhim. A nuqta di xeleka di di car dî got ke ji kerema were yanî bênfiretî karim ez ê vêna ji we bêjim rastî. Ê min li gor yanî wilo wek xibreta me yê gid mamosteyê de yanî talîmê de derbas bû yanî. Xeleka di me tiştik mustelehek heye yanî me jê digo yanî tefkîr bi erebî jê digo tefkîr el-neqdî tefkîr el-neqdî. Û vaya yanî gerek di menahica menahicê dîrasî de hebe yanî. Û me li wezaretê jî kar dikir carê û me nexistibû û menahicek diğeyirîn ser wê felsefa ew felsefa hanî hebû. Critical thinking. Fikrayê na çawa ye vaya ez dixwazim gelkî belkî xuyanî bikim yanî. Git xelkê nas bike wextê tişkî bibînin li ser televîzyona ya li ser Facebooka ya li ser yeqîn neke. Tê întîqada wê fikra hanê bike. Tu bê ma ev eceb ev ê han rast dibê jiyana. Yanî ana mesela vay ez wer daxivim. Heger tefkîr neqdî cem we hebe gerek hûn bêjin yaxê ev mamosteyan hatiye yanî diaxive tişkî dibêje bes belkî ne belkî xelat dibêje jî. Te tê tê biqeyîmîne yanî. Heger ew aliyatê teqîmê a neqtîqada fikirê tu bikî çi fikrak bê avê te. Dikaribe întîqada wê na bike awaya re'smalkî gelkî muhim e û êm ez dibê qey Kurd gelkî tê diqelsin yanî. Gelkî giring e ku li vê vê nuqtehanê vegerin yanî belkî gelek tişt bixeyirin yanî. Gelek mefahîm henin meselen em wilo mustelahatin em wilo davêjin kes tê nefikirî bê meselen yanî eceb baş in yana ew yanî şekil axir yanî qiyasa ilmî nekirin negot me negotin evana rast yani. Ez çima wilo dibêjim? Leno ême em karibin zarokê xwe û ev ê nuhatiyê me, murahiqînê me xortê nih pê tên yani. Dikaribe wana ava bike. Çêtir yanî ew yanî ji bo ku xwe biparêzin, ji bo ku yanî hevaltîkê qebûl nekin a yekî ku nas neke. Ya ku qebûl bikin bes ku wîna şexsî nedîtibin, çênabe tu çerê tu jê yeqîn bikî yanî. Ku çi ji te re bêjî jî. Çê nabe. Divê evaya bibe wek avê ji wan re yanî. Fe yanî ewaya ew parêstina a gelkî girîng e em dibê qey yanî. Çêtirek ez bêjim ana van min deh nuqta danîbû bi rastî zî ana ji wer yanî ji wer bêjim jî yanî ey gi pêt yanî gi ev addictive dikevin yanî ev dimana ser Facebook wana. Û hilûlê êna jî Min hinek ji wer danîn ez ê ji wer qal bikim. Bes êm ez dibê qey ki mirov xwe ava bike ji bo mirov nekeve wê çikan de esasen nekeve de çêtir e wek dibê li îlac yanî el hîmaye efdel min îlac. Bi îngilîzî jê dibê safeguarding yanî berî ki tu têkevê de. Berî ki zarokê te bibin addictive nehêl bibin addictive çêtir e tu dûra bê me bipirsî bê ka ya layê me rojê Pênc şeş saeta deh saeta di li ser kompûtera nabî yanî. Ve wî çaxî dibi dibi mişkilak yanî. Taban ana wextê em bê ser kompûter ra nabe şeş saeta ya deh saeta hinek. Ma ne evaya yanî mesrûfî yanî hedrê yanî. Wextê وهو yani em bêqey gelkî bihayê wext tebî gelkî gelkî bihayê wext dirê yanî ew bi talê ew wextê ku dirê belaş dirê di wextê gerek xwe pê ava bikira fêde jê bikira yanî feyzen hedrik iqtisadî ye heta internet dirê muklif e yanî yanî cism û taqa û fikir giş hedir di wana çêdibe yanî ezil çêdibe ji waqa yanî. û bi tenê teheddiyatê te yê heqîqî hebin yanî yek dixwaze ji xwe re wezîfakê bibîne, yek dixwaze ji xwe re şehadakê bistîne, yek dixwaze ji xwe re bixwîne, yek dixwaze ji xwe re bizewice, ji xwe re xwe bizafire, ji xwe her yek yanî teheddiyatê heyatê pêşiyayî ne hene, dozê wî ne hene. Ew dozê han giştik pê yanî teesir in û nema kare wan pêk bîne. Wextê ku wilo dibe. A baş ku nehêlin wilo bibe jî pêşî de. Welîzelek ez dibêjim ew mesela tefkîr niqdî gelkî gelkî buhane wa birayê Îdrîs jî silav wê ji te re ew jî ji min dibêjit bi kurd gelkî daîf in yanî. Gelkî daîf in kurdî gelek ev ha mesela dî tu ji min bêtir zane belkî birayê Îdrîs ew jî yanî لأنه يعني ême heta neqd dikin jî dejin yanî wilo me digot dej yanî wilo yanî gelkî tûjin yanî. Xebera Ew yanî neqid yanî sulê wê nahene. Ino wextê tu qulipî nije kir dibe walla di vir de wê bo ev ev lewha hanê wê wilo çêtir baya yanî. Ev karê han wê ji wilo çêtir baya yanî. Carê wextê min li min li zanîngeha ders dida me carê me dak jî wilo hebû min da yanî Ew mefahîma wana li cama Hesê Çem ders da. Merkeza me yê kompûter jî me ders gelek dida. Me ji tilaba carê digot ez ana wilo hat bîran belkî car dî belkî baş be. Me ji tilaba û wextê teban ez mucih bûm jî me staza jî digot yani. Me digot me digot min wextê ku bixwaze tişkî biqeyîmî teqyîm evaluation or assessment yani qîmet yani raya xwe tişkî dibêjî yani. Tim bi alî mesela nebê filan keso meselen meselen derewîn e. Lê bi xwe dest dibe belkî ne gelkî rast e carê, ne gelkî dirist e. Bes nebê mesela nebê meselen ya filan kesê yanî meselen wilo wilo yanî bişe yanî. Bê nexweşik e. Yanî îştixaliya xwe ji bê ji bêtir yanî piçikî wilo sivik dibe yanî. Meselen nebê filan keso meselen Meselen nebê filan keso meselen kiht e, bexîl e. Na dikare wekî dibêjî, dikare bêjî bê wela filan keso meselen yanî ne gelkî wilo kerîm e yanî. Ne gelkî wilo destvekirî ye yanî. Ku yanî tu ewa nexweş na na yanî ew gelkî ferq dike tu yanî evaya jî mirov zarokê xwe jî xwe jî mirov bielmînî wilo bi rastî gelkî ferq dike. Ana Ewropî vana gişa zanin teban yek terê wan a lê te dî ferqek hedarî heye. Fehîme wextêk em întîqada hevdû jî dikin carê rast e meriv hevdû xayîn dike û carê rast e meriv wilo yanî ew kurd wilo te dî yanî had wilo yanî tûj in û reşk in. Fehîme min ez qala ala kul hal mewdûa me mewdûa idmana Facebookê ye. Facebook. Ev kesekî gelekî ser û tinê. Ewil jî ka em ê çilo nas bikin bê zarokê me vê nexweşiyê ketine yan na. Yanî ev newek ji çikê ye. Û wayî Sîpan dibê îlac jî dibê îlac jî ez ê ez ê fikira ez ê raya xwe ji we re ji her du re bim. Birayê Sîpan gelek spas ji bo pirsa te. Pirsê gelekî giring e bi rastî û eslan xeleka me ji bo wê ye. Eradê wê na çilo tê xuya tê çilo nas bike bê bê yanî kes di mala di malê de ew ê dora mero bi vê nexweşîketinê ya na. Carna jê tu dibînî nû kengî radibin tişkî dikin dûra rast em baz dibin telefona xwe yanî. Ya baz dibin ser înternetê ser wêna yanî. Jê têr nabî yanî. Ve tu dibînî wextê û ew tu jî xwe jî mero gerek biraqî. Wextê tu dibînî carna jê tu diri tişkî di bikî yanî. Tê here ji xwe re bimeşe, tê here ji xwe re gula binere, ya tê bi halê xwe rûne, ya tê tê ji xwe kitêbkê bixwîne. Yanî heger tê bibînî tim tevayê wek tiştik te dişidînî yanî û tu jê têr wek tî wek birçiyê hema tu tim here ser efa evaya yanî evaya pirsik mezin e eredek ji eradê ev yan pêketiyê yanî. Û carê te dî tim her dev jê berdê dijî dûra zû lê vedigerî yanî. Wana ê wilo ne. Ê dê wextê em bînin hinek jê yanî heyata xwe yê civakî a îctîmaî dûrî wê ketinin yanî. Ev jî nuqtake mumkin mero ca dilê wî bîna bê evê han yaxê berê xwe xwe birê xwe tiştaxilî apê xwe xwe dikê xwe zarokê xwe yanî hevalê xwe ana halê xwe dibîne yanî bi tenêyî yanî wek muwehed yanî. Fe ev jî eredek mana xwe mumkin e ev pê ketibe yanî yanî yek ji wanê hanê yanî. Yani eradin ev ê dêje ana psîkolojî wana û nefsî yanî hene a wextê tim te'b yanî te'ba yanî tim mesela zirz be yanî tim pirsgê jê dikî yanî wilo çî ew jî divê me û heta a te'ba cesedî jî yanî. Lê noqteyeke tu gelkî wilo li înternetê û Facebookê wana dinere yanî deya destê te te'be ya xirka te te'be ya çavê te te'be ya heta eleqel me jî te'be yanî cismiyên jî te'b dikevî dê lê cisim heyata xwe yê tebîî ya adî de hereketê dê. Heyata adî nizamî a bes ke tu ser înternetê ya tu nav ciya de ya tu ser înternetê be tu tim di helakê mueyen ne û hala tebîî de ye. Fe laş çi ev jî eredek wextê tu dibîn yek te'ban e cesediyen wilo fe îhtîmal heye ji wê nabî yanî. Ehed eradê wê nayê. Û a di a ke em giş hesas in yanî wextê tu dibînî zarokê mero ya dostê mero ya hevalê me di malê de yanî heger pirsê wana û yani cewabê wana wilo serî bin tu jê pirsgê jê dikî tu bêxî tu çi bikî sibe tu çû sûkê tu xwend tu nexwend tu çi anî cewab qut dike û rasan yani inu mana xwe mumkin e yani ev nexweşî pê ketin yani nefsî jî gelek tişt hene ê nefsî wana jî her wiha hinek hene ji xwe dev ji hem tiştî berda nema dirin şixulê xwe nema dirin medresa xwe ewaya tu halatê gelekî bilind in û xwedê me ew distrînî wilo henin yani êk dev ji yani û ji xwe wext wext yani yani talîkê mişkila wext. Vegerin pirsa birayê Sîpan û belkî hûn tiştek jî ber wê nabin dê çilo yani vê mişkila hanê dê çilo yani yani hel bikin. Wek min ji wer got edadat henin dê her edadatê mobayla xwe ê mobaylê ne ê Facebook dê mobaylê henin û ji te re dibêje her heftî teqrîrek heye di mobaylê derdikeve dibê te çend deqe li ser Facebook qedandine te çend deqe li ser WhatsApp qedandine te çend deqe ser teqrîrek heye a heftî a her meh ji te re tê û a her roj ji te re tê tê wextê tu ji xwe re lê bide tê zanibe bê ya walla ne meqûl e wilo ya meqûl yanî wek wilo kirî yanî. Fe ew jî wek mesela cana jê mero taliya mehê mero diya walla va meaşê mero nema ya xî ma kam çi xerc kir cert derdanî bê bê te çi kir tê bê walla ya min e min çiqas li mesrûf li çûn û hatinê danî ya min çiqas mesrûf li xwarinê danî ya li vexwarinê ya li viro fe tu ji xwe karibe belkî tu helkê jê bibînî yani. Fe ev aya yani yek ji wan yani ala kul hal ca mişkila vê na ez dikarim bêjim lê her cihazek şiklekî yani. Lakin edadatê cihaz dihenin û êk lazim be kar ji xwe li Google xînî jî deynê bê edadat control programming wê derkevit ji we re tê ca tê bê Samsung Galaxy nizan çi ya tê bê iPhone 6 ew 8 ew wilo wê derkevit ji te re bê tê çilo wana tê çilo bikar bînî yani. Tê dihenin û êk lazim ji wana şexsî jî ez karim dûra ji wana re bêjim. Lakin fikre ev yani em dikare wext. Dikare wext ji xwe re bihedidînî. Bike mesela rojê nîv saet, rojê 10 deqe, rubuk saet yanî. Êm em deqe rojê zêdî nîv saetê gelek yani. Divê vê kêmî nîv saetê yani. Yani بالنسبة ji Facebook لأنه lê binere exbar hene tê wilo wana binere û hew yani. Xwe xeleka çû jî me qal kir lê xwe Facebook تغييراتنا gelkî jeopolitik اجتماعي mezin didinî gişt çê dikin û di elaqatê beşa derdor تحكمê gişt dike yani. لأنه أو وقتك الفيسبوك ولو دنرê tiştin nefsî meror çê dibin بيكون yek dostê te wefat kirî yani te aciz dibe piştî wena te dibînî va yek niktakê dibêje piştî wena te yek tişkî ceddî dibêje yani wekî siyasî piştî wena va xeberek muhim heye piştî wena va her لحظة دي مشاعر مرو تغيرن يعني ثواني يعني جزء من اجزاء الثانيه. فهي كشتك تاثيرات النفسي gelkî سر توازنها مروي يعني يعني نفسي وسيكولوجي وعاطفي وحتى اجتماعي وتعامل مرو بالدنيا وشكيري تاثير الكشتكي يعني. لذلك زي ما قلت منتبه به قلت بكارنين تشيتري. فاحد اسباب يعني يجبو تحديد وقت وقت ما قلت هن program هن application هن تقارب بيجي مثلا بيني بيرا تجي مثلا 20 نيف ساعة شخور حدان بروجي مثلا و 20 دقيقة تشيبون شرط بيبيك يعني توت توت فاي بيستقشون 25 دقيقة دورا بفاي مثلا بوني يعني بيني بيراتا يعني تكارش خور تنبيهات الشيء بيني بيراتا او شيء في ذاك يعني. نقطة دوا ام جوج مرور الخوفكر يعني تل الحالة خو او بمراجعة ذات الحالة خو الخوفكر تدخل ببين يا اخي تدخل بالا خو بدوقا تقول بش خو بنا تبيعه از شتكن چه هاتي يعني بلي مكتب تخوندن وام قشتك يعني مدرس بيبك يعني از متخوندن يعني براستي روايات وشك انا وهنا شي تم جمع هنا كتاب سرطان يعني هيك لكن حدث على داويد براستي بلكي نجبو كارجي بس أصدقائي تأثيرها فيسبوك ما هي المجي هي وتبي أم خوفا يعني انه يعني بالنتيجه يعني علم كتاب هذا يعني كتاب روايات كتاب قصات كتاب او كتاب يعني او معلومات مضبوطه دني اي فيسبوك لو وك كان حتى دورا بالا خب دني دي يعني حتى تشكي مهم بيجي دورا مروش بيراتك يعني جانا جي تبيني یک دوست مرو مریه وفات کری بری 2 سالا يكون یکی ده هي پشتی 2 سالا 3 سالا جير بيت لايك كريت خد جمرو دتكلم مرو بقي او هان نهمري جام درن تليفون دوست قلت يا اخي بلا تصاغ يا اخي ما بابا سي مري يا بابا قلت انا وي انا عزام كر لا وي والله يا اخي مش بيراك ربو كسرة عفو بك ابا ابحث سهم ما بيشعر شيء تمام. ابحث سهم تحليلها هنا جران كيرو دوري دليل انه معلومات فيسبوك نراس ماله نامينه تيو دره وك ولو تليا خريط خدره او معلومات هاني يجدره او يعني هاجر نكتاك خوش هبه بلا مرود نامينه يجبو دورات جارك دستام بمعنى معلومات تدي ناوظفن يعني دنشرن لناوظفن يعني. فلذلك يعني ابا هون قلكي اسبقي قلكي كرم يعني. باشي وقت هناك مرو بيك كتبن يعني ياج زاروك مرو مال باتا مرو addictive الادمان يعني. احد حولي ناشي براي سيبان برسات تجارتي لانه هم خلاص نكسي كان نقطه دي جهنم قال هناك قلت ذاك في حياته خوي طبيعي حقيقي the real life. تهري هواياتي خويا كيف تش فوتبولرتي اش فوتبولي كيف تش رياضة اش رياضة كيف تش خنيرتي خنيبي كيف تش كار شغل وسياسة اش سياسة كيف تش شرتي هداك هواياتي تي كيف تش شطرنج تش شطرنج بليز بشكل هان يعني. فأبا هاجي أبا برسا براي مجال سرشاشي يعني إيه توجيهها خوا وغيري خوا قداكفن هواياتي خوي يعني حقيقي ماشي وخاصة كورت ودوست لما يجي اوروبا براستي لانه براستي مجال هي حمي هواياتها يعني إيه كيف انا سباحات ايه كيف انا من ميني كارتي ايه كيف انا بسكليتاتي سياراتي شرتي. Mutewefir ji re qisêr tê ji xînayê şir tê yanî xwendinê evana giş dê xastan li Ewropa mutewefir in yanî mecal vekiriyê ji xelkê re hewayetê xwe bimarisîn we bitalî mumkin dûra bi daê tê bikin yanî bi riyadîk bi yanî tiştek bi wê mecala bi helbestvanek bi fennanek bi stranvanek bi tiştek. Ew jî ewa hanî nuqta di. Nuqta di te dît gihinek wilo ji malbatê ya ji dora mirov pê ketin gerek mirov wana bikişîne yanî jiyana civakî. Wa têx mujtema de her ziyarata alê xwe bela xelkê bibîne. Biçerxî xelk daket heqîqetê yanî heyata heqîqî her wiha xweştir û mutatir yanî ev jî ehed esbabê ne. Wana bidehfî dakevin heyata yanî fi hal zarok be ew xort be ew ceng be ew vî şiklê hanê murahaq be wa bi cem dostê wana hevalê wana wilo bira têkevin yanî niqa yanî hevdu bibînin wê tesîr bike. Ev jî yek ji wan e. Nuqta di nû fi hal zarok bin yanî merov kare bihêl nehêl gelkî bi ser yanî. Leno hinek henin bi rastî dimînin heta sibe yanî. Û rojê wana bûne şev û şevê wana bûne roj û yanî muşkilak mezin e. Fe di halatê gelkî bilind dibe ez bi qey divê mirov yanî actionkî yanî heta icbar bike wana yanî mesela înternetê ser wan biqetîne, router vemirîne. Taban Ewropa xwe gelek wilo dikin yanî ji bo mirahaqa wilo dikin. Adetek adî ye li cem Ewropiya. Dê û bavê wan ji me dibê xelas saet 10 router vedimrînin yani. Dibê çend awa routerê min wê dekê yî dibê çend vedimrînin internet man namîne û xelas bû çû. Û ji xwe yanî mesela tevî terîqat marûf e vaya yanî. Ew tê karibe ser ew tê bihêlik razên yani. Yani tê zaroka û xort bin zarok bin tê bihêlik razên yani. Nuqta talî te dî ew min got yanî ew adatin hene adatê sihî tabiî adatê sihî yanî mirov ehlê xwe zarok xwe bielmîn ew jî fêdê dike yani. Me gelkî dirêj kir vê mesela hanê ez bi qey yanî avaya me wext bêtir dayê de yani. A dê a zaroka. A zaroka. Eger pirs hebin ez amade me. Wa xwe me ruqiya ji dibem giş qisrin ji nahiya xwendinê de he lê nû teedil me kiştika kir nahiya xwendinê de vaya ne baş e yanî. Lê nû ez bi qey teedil me kiştika kirî yani. Kes din ne yanî wek pêl bilind in û giş pê yanî şekla pê axir pê kirin. Lakin hinek hene tehekum pê dikin hinek hene nakin yanî. Hinek hene jî Facebook cem wana heye yani gelkî lê nanarin yanî. Carna jê falan em jî wextê em kar dikin em li gelkî lê nanarin. Êvarî carê tên awilo ji xwe piçikî lê didin. Lê ala eqel exbara ji me. Yani ez şexsiyen istifade jî dikim ji bo exbara yani ez nas dikim ji telîqatê hevala ez nas dikim bê çi çî bûyî yani. Fe mesela wextê ez dibînim walla mesela bi farden bê kuluna ya Beyrût ya niza çi zanik tiştek Beyrûtê çi bû tu bixwe intizam bê mesela wa tevcîr Beyrûtê çi bû mesela yani. Ya yani lê nû û evaya piçkî fêde me kir lê wext carê exbara diçû yani. بالنسبة ji min re yani. Ana Facebook exbara ji min re dişife nema ez li televîzyonê dinarim yani. Ve ev müşkila hanê çî kirin. Mesela muraqabet atfal. Ana a atfala ez ê car dî bêjim niza belkî dubareyî jî yani. الوقاية خير من العلاج. Xwe biparêz. Berî tu têkevê bê. Zarokê xwe ava bik ge ew karibin cac bikin, yani hukm bikin yani wana ji wana re biwedihî xetureta vê meselê. Ino baba min e Facebook na nadimero, Facebook te nake muhendis û te nake dixtor, te nake yani şehada nade te û şixulaş te nabîne û yani wextê tu wana yani zane dike ji wana diwedihîn fikirê wilo xweşik bi hêdû û tikrara êna jî belkî carna jê lazim ne carkê tenê. Û bi xwe carkê terîqa hebû ew jî felsefî ye ez ê bêjim belkî kevanka jê dibe yani. Carna jê wextê ku tu ji zarokê xwe mirov tişkî dibêjî bi a mirov nakin car. Yani wilo pê nakin yani. Fe terîqa keyê ku tu hevalkê xwe biezimîne yani û hevalê te mewdû veke ji te re bêje. Û bi terîqake ne mubaşer deng here lawik. Lawikê te yanî. Nizana we ji min nas kirin yanî ev terîqan gelkî feal e, gelkî felsefî yanî yanî xurt e yanî heta tê bes yanî. Mana axir layê te ya qîza te rojê 5-6 saetan ser Facebook ra nabe. Tu jê re dibêjî jê re nabêjî wilo nake. Ba te nake. Tê hevalkê xwe bîne. Biheys ew jî mewcûd be yanî layê te. Û tê bê li hevalê te yanî mesela wek ana mamoste bavê Dilşad Abdallah belkî zê bê xê wer cem kerem ke me rokê ji xwe rûnê çi dike bi xwe ji xwe yanî yekûn mêvanek hatiye yekûn hatiye yanî û ew ew yanê jî însankî tedî zanikin û ez ev mêvanê te yê hatiye bi qedr û bi qîmet û zaneyî kwîr û dûr e. Bes bikûn xitet nav te û hevalê te de heye Ge terîqak ne baş e jêr bêjî bê wela min e ême yanî zarokin hebûn wilo bes me ji wana re got sekinîn ca dûra nicihîn. Me nesahin dan layê birayê me Azad jî wê rojê ji me re gotibû vir wê piştî sê meha me dan me dîk me dîk bayê yanî întaca wîna xeyrî û yanî nicihî melemetê wîna bilindtir bûn. Fe bi terîqak ne mubaşer jêr dibêjî yanî. Ew terîqan gelekî feal e û gelekî muhim e. Muraqeba Facebook ji xwe bi nisbê zarokan re divê carê rah jî yanî rah jî mobayl eger mobayla wan hebe ew xwe Facebook nahêle berî 13 sala eslen be nahêle berî 13 sala hesab ji wan re nake yanî. Piştî emrê 13 sala neh mecal heyî vek yanî. كيف يمكن مراقبة الطفل عن طريق الإيميل حيث ذلك لا يتيح كل شيء إلا بموافقة الوالدين؟ كابس جادي مراقبة الطفل بالإيميل عن طريق الإيميل، مراقبة الطفل عن طريق الإيميل، مراقبة الطفل يعني ji bo ew cihazê îstîmal dike sîwan personal computer be ew laptop be ew ya edadatê browser hene me gava te qala wan kir. Dikare wan edadatê han bixeyirînî û tayê tê bihêle inu sefhatê ku cem wîna derdikevin ew sefhatê amin in yanî êk tabîratê seksî tê de hebe meselen dernakevin. Êk tabîratê meselen rasîzm û unsurî tê de hebin û DAIŞ û wana tê de hebin dikûn ew sefhat giş cem wîna dernakevin. Ve ew mizla cikeyê te dadixînî binî de emana înternet xurt dike yanî min sefhatê êk emana wana xurt be dikûn muteseffih bi xwe qeyîman dine sefhat yanî. Fe meselen BBC amin feradan wê derdikeve cem xelkê. Ez mewqeek de heye teqîma wêna cem wana ne baş ew mewqeya han aslan erd nabe cem. Wê terîqa han. Ema terîqa inu tu çilo di e-mailê de çik bike ez yeqîn nakim di e-mailê tişkî wilo heye. Min nebîstî tişkî wilo heye di e-mailê de. A e-mailê هل يمكن مراقبة هاتف الطفل عن طريق الايميل؟ انه وقتی dûrî te be layê te û tu muraqeba wî nabikit ez bê wê beramcên wilo hebin yanî bes belkî piçkî yanî beramcên xas in yanî. Beramcên wek şixulê kamera bi wextê carê te dî wextê tu dûr bi tu kamera kê deynî dikana xwe yan mala xwe ya heta ana dikarin zarokê xwe binerin medreseyê de jî xwestine zarokê tu çik yanî tu bibînî bê çilo ewa mumerîda yanî tehewilê wana dike yanî. Te dikarî dûra jî yanî ji mobayla xwe tehekumê di wê nav bike. Êm ez nizanim wê beramcên wilo hebin belkî wê hebin bes ez bi qey hîn ne wilo belkî mutetewir in yanî ya ez gelkî nizanim. Birayê Sîpan heger tu zanibe tu bêjî ji me re ana tu ji me re bêjî ya tu deynî ya tu bêjî em ê spasiya te bikin. Êm ez nizanim wê na yanî. Heger bernamcên wilo derketine tu yanî em bu'd dikare zanibe bê layê te di çi dinerî yanî. Ew remote control her berê de heyî beramcê wilo ji berê de hene yanî. Bes êk dikare bidin ser yanî çike xwe ew bernamecî henin êk dihêlê tiştêk li cem cihazkî te derkeve giş cem te derkeve. Ma hemû tişt çêbûne di înternetê gelek bernamecên wilo muteqedim hene yanî lez dibe qey ewaya min nebîstî kes ji wilo ji malê kar tînî yanî. Ew bernamecê han hene ê ana ge carê ge cihazên ka xera bij dûr ve tu li vir jêr diselehînî yanî. Fe tu tehekumê pê dikî yanî. Bes ku bihêle ku tu tim tehekumê pê bike waya jî ez bi qey beramcên xas jêr lazim. Wa dibê saet li yed xêr mîthal belkî saeta belkî wê qeza te wê saeta iPhone wana bî yanî ne ya birayê Sîpan. Ez nizanim vê qeza te saeta yek bi a saetê çi yanî. Bes ku fikran nih wilo hebin tu ji me re bêjî em ê spasiya te bikin. û tu muxtes taban ez zanim tu jî muxtes va meseleyê. Fî sa'a xasa li-tifl Walla min nebîstî saetek wilo hebe tişkî ser zan min suretê na derxê ji me bişîne min pêş xelkê kirine. Yanî saetek derketibe min nebîstîye wê kêfa min bê derketibe walla tişkî wilo. Bes ê min nebîstîye birayê Sîvan. Heger yanî saetek heye çilo ka tu dikarî ji me bişerhînî çilo yanî. Yanî ji me dibêj ya bişerhînî yanî min belkî tu tu di kontrolê de bi dikare xwe derxînî jor jî ji me dibêj yanî tu çi mişkilê ye. Ew ez karim bidim te yanî şaşê piçkî û ji me re qala wê nabe ji me re tu nas bike xweşik bû çi em ê kêfxweş bin em ê spasiya te bikin ji me bêj yanî. Ew ya çi. Em ê dakevin. Ji bo mesela parastinê ka wextê me çiqas çêbû ma nîv saet ji me re saetek derbas bû. Birayê Sîpa tê tişkî ji me re bêje. Êvar bi xêr mamoste. Çavê wala wsala ser çavê ser çavê birayê Sîpa. Min dixwest bes ez vê tedaxulatê bikim bîma eno ser edadatê eman diştexile û ser zaroka taybetî Ve gelek tiştên derketin yek ji wana saet in. Her kes kare îro ro we saeta bîne ne wilo giran in ji ber zaroka li destên zarokê de ye her kûdekê yek zanin bê li kûdekê ye hege mihtacî musaedakê bi yan ji malê be xir ser medreseyê dikare tehekumê bi kamîra wî bi kamîra wê saetê bike diveke ka bê min li kûdekê bê ku ew tiştekî bike yanî. Ev nemûneyek ji wa tiştê ku yek kar bi kar bîne. A di dua Google edadatan çêkirine anan berî tehdîsa bi vê taliyê dakeve wextê telefona zarokê tê cubarî divê e-mailekî pê bigirêdan heta dikare bi tişta peya bike yan ti telefonê bide bi kar. Yek ji va tişta ev qala nîzamê Android dikin ana ji ber ku Android heye û iOS heye yanî yê Samsung hene û Huawei û ila axirî û iPhone taybetî nîzamek wênî xas heye. Ê Google yani ê ku nîzamê Android istimal dikin yek kare e-mail bi ev e-mail hen a vî zarokê ye. Fe ev telefon dibij wî zarokê re. Nikar heyala tişt bike ila ew Google otomatîkî yan e-mailekî çîn ser telefona bav ya dê dibê va ev zaroka hen dixwaze filan tiştî bike. Em derfetê bidêne ya na. Ev jî Yani ana مثلا ka ez car diş tebêjim her du nuqte jî ez wê qeyd vêm piçkî dê çêk bikin. Ana kam ewlê car dê a qala a saetê dikin. Belê. Layê me emrê la 14 sal e. Belê. Ya kam emrê la 14 sal e mesela yani 14 15 sal e. Merhala adabî de sefa 80 nihayî bi şekli yani. Belê. Wê micarê ser tirsim ez bînim carna jê gelkî ser internet dimînim bi şekli hat adel xwendina înakê diye. Fe ez ê rabim herim bigerim saetek heyî zê bikerim ew saeta han ez ê têxim destê wî nade ew saeta hanê. Belê. Ew saeta han taban wê ji min yanî mewqeyê wî napêş min dike ez zanim bê çûyî kî û li kî dekê. Belê. Û ew saeta han wek wê bê qufilandin nikar vekî jî meselen. Kar ji destê xwe deyne hege bi xwe kar deyne yanî. Zanî bin û fen kir yanî. Xwe ser yanî new'e gelek enwa jî hene yanî a gelekî baş ser derebatê dil dişixule yanî ji dest derkeve cî dil bate xuya dike eno ev saeta hena ma dişixule. Fe axir cî ew saet lê bû wê wî mewqeyê bide te wek alak istidayê heye. طيب موقع دامه باشه موقع دامه me nas kir موقع date lê ew xwe موقع dikare di WhatsApp dijî Saetkê di saeta bihê li tum tûna bitabiîn. Ev xidmeta han di WhatsApp bi xwe heye yanî. Ew saet belkî ne lazim be mesela saetkê û di saeta be yanî. Belê. Û çi yê dî ji bo saetê? Baş e me mewqeya îna nas kir. Çi yê di? Dikare dikare megrîfona wî veke yanî çi bike çi li dorê çê bibe wê deng bê te jî. Dikare kamîra wî jî veke. Dikare kamera saetê de yî, kamera saetê de yî. Û megrîfon jî tê de yî, belê. Û megrîfon jî tê de yî. Belê, dikare pêr jî biştexil yanî tu bixwazî pêr jî biştexil dikare pêr jî biştexil yanî tu jî kar dengê xwe jê bişîn ew jî kar te vegerîn. Dikun ew saeta hanê application heyna ser mobayla te heye yanî. Bidabit her saetek applicationek taybetî jê re heye dikare pêv girêde. Û dikare ji gelek zarokar deyne. Yani mesela yani derkat kêr ştaxilî ser Facebook yani ya kî qebûl kir ya kî nas kir ya kî kir hevalê xwe yani. Mane ev misalek dî îca evana tê ser riya e-mailê. Ew e-mail han wextê me wê telefonê çê dike te îro zaroka te 10 salî yê yan 12 salî te telefonak jê re anî. Wextê me wê telefonê bide bi kar dawa gelek tiştan me ro dikin. Yek ji wana. Nav, tarîx dû de tê hala internet, hala e-mailê. E-mailê wextê mero e-mailekî çê dike ji te dibê ka navê çi rojbûna te kengê ye yanî ji bo nas bike tu çend salî ye heta ku derfetê bide yanî gelek bernamec hene mesela Facebook kêmî 13 sala çê nabe gelek bernamec jî dî hene kêmî 18 sala çê nabin ji ber vê yekê wextê biçûçik dibe dibê ka e-maila dê ya bav bidime ji bo ku em muwafeqê jê bistînin. Wextê tu wê e-maila bav ya dê dideyê dê çi ev zarokan ser vê telîfonê çi bike ji te re tê. Di vê riyê re mero kar nas bike ev zarok ka çi kiriye. Ka îro ro telîfona xwe ji bo çi bikar anî, gelekî li ser çi mayê, li YouTube li çi neriye, li hundirê Google çi nivîsandiye. Ev jî rêke ku mero kar muraqeba zaroka xwe bike. Baş e saeta te xweş. A e-mailê bes ez ê ji vêna jî wilo bêtir xuyanî bikim. Yanî ededat hene ji bo te dî ji bo Amazon û eBay wana jî ji bo nehê xort zarok bikirin illa mesela tu war bê mehê mesela karib 10 15 weraqa tenê bikir ya 10 dolar ya yanî ew jî heyî û ev marûf ana li Ewropa dê û bav kar tînin yanî. Heta kert henin yanî kertê yanî bitaqe elektronî hene yê zaroka xisûsî û ê xorta ji wana re mihedede çi karin ji wê kertê bikirin mesela xwarina karin bikirin sandwîça karin bikirin bi şeklê han yanî bes tiştên din henin ê zêdî serekê mueyen bin waya nikarin bikirin yanî. Û ji xwe marûf in li Ewropa mesela çênabe tu meşrûbê û dixanê û çara wana bifiroşe zaroka va tişkî ji xwe yanî ev hukm giran li ser heye memnû e men'an zaten û kes wilo nake yanî adeten kes wilo nake û teban me gişa em gişa dibînin supermarketa wextê dibînin heta di bîrakê dikirin ya tişkî carna ji hinek mezin in jî bes a ser kaş wana tê ka hewiya te hewiya wana te yani ew ji tiştek ji bo parastinê yanî. Saeta te gelek xwe çi pirsin dijî çi wilo efkarin dijî hebûn dixwest ji me bêjin. Wala ev her du tenê hebûn min dixwest bes ez şirove bikim yanî hege tu pirs hebin ez hazir im ez cadî bi kontrol dikim. Gelek spas. Yani tu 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 muxtas mühendisê kompûterê û tu medya dişixule û tu yani tu amadekar ne bes televîzyona me televîzyonên dir jî gor me nas kirin yani saeta te xweş. Na huzura te tim muhim e û kengî bijî va em vê dekê ne ez te her du. Ez backstage da min çi lazim be ez xizmetê da min. Saeta min xweş saet xweş. Saeta te xweş. Ji bo mesela ededatê yanî setting a ê Facebook. Ji bo setting ê Facebook di xeleka çûnê dijî me hinkî qala wana kir û îro ez ê dixwazim hinkî dijî jî. Ew dikare bihêle bes hevalê te tenê yanî çîka te bibîne. Dikare bihêle hevalê hevalê te jî bibîne, dikare bihêle xelkê jî bibîne. Ew haya ehdadek di hundirê Facebook de yî xeleka çû nas kir. Ê nizanibe wêna çêkî jî kare çêkî yanî. Salih Cengo gelek silav û rêz ji te re Ezîzê Delal, heval û dostê zemankî gelek silava ji ser şînim saeta te xweş li ser vê muşareka te. Fe yanî ew edada han gelekî muhim e. Ê ku nizanim bi çekî jî car dikarim ji wan re bêjim. Di her edadatê Facebook bin navê xwe re di edadat xisûsiyê yanî setting personal settings û tê ji xwe re deyne bê friends ya friend of friends ya everybody. Wê kê di cawê derkeve bê te çilo çê bike. Kî ê gikare yanî ew mesela carê mirov tag çê dike Ew gelkî xeter e. Tagê ji zarokê xwe mirov diyar diçe nekilêne û ser sefha wana jî derdikeve û hevalê wana jî derdora dibînin. Xirq xirq çêdibe di malûmata de neqeba interestê yanî ehemiyatê te û eleqatê te bi hevalê te re û ê layê te ya keçika te. Ber xelek dûr çêdibe wa wê ne musteheb e gelekî mirov wê navlo bike. Dihayê mirov jî hebe. Tag ew tag ew yanî nekişevanê a mirov ji hinka diçe. A tu dihêlê ino ev menşûra han tu wîna murtebit bin pê re yanî wek wextê carê Eid Milada merov çê dike merov ta jinka çetî bûn di ser sefhayê ya dadixîne. Fe dibê ser sefhatê zaroka gelkî divê merov mintebe divê mesela hanî gerek hanê merov gelkî jê re jê hebe. A mesela qebûl telebat sedaqa. Ewel şî Facebook dixwaze ki dinya û alem giş bibe hevalê. Lenno perê wa jê ne û fêda wa jê û esasê wicûda wana ji wê ye. Yani ji bo xelk giş mutesil be. Fi Facebook wextê datînê tişkîja medreseyê ye. Wextê ewla tişt xwe çêdike. Ya tişkîja cama ya tişkîja bajarî ye. Fedri wa xelkê hanê gişa ji ter navê wana hecerê derdixînê û tu gelka ji wana tu dibînî yani. Wa vaya belkî piçikî fêdayê nayê ji alîkî di hebilin gelek hevalê me yê medresê, hevalê me yê cama me wana ji wî ra kiribû. Sal û zeman zeman em bana penaber û hicra wana carna dost û hevalên xwe dibînî kêfa me gelkî tê. Fe vaya Dilşa dibê silav û Dilşa Şahîn xwarzê gelek silav ji te re Dilşa. Beriya we kirî Ezîztî. Dibê silav ji te re û ji bo birayê me Sîpan ev ê gelek silav ji Sîpan û silav ji te re jî. Û silav ji ji aîla ji te re jî û ji Delawer re birê me û ji ê dora we kiştikar in. Hûn li Kanada nin, hûn dûr in, Xwedê ya me we bo fikrîne. Fe min digot çi em giyabûn ku min got ji bo teleba sedeqe ne. Te Facebook ji te derdixînê mesela a tu deyn mesela me qamê de medersa Urwe ya medersa medersa Erebistan ya medersa za çi fe telabê medresê kiştika navê wan ji te derdixînê bînî ku wana ji danî bi medersa Erebistan fe navê wan ji te derdixînê û talî tu wana dibînî fe dikarî telebat sedaqa ji wana bişînî ya ew karin ji te bişînî. Ana telebat sedaqa biçikî hilm jê divê û zanebûn jê divê û ew jî divê mirov biçikî yanî yanî zanebûn qebûl bike yanî ê ku mirov yanî hevdu nas neke mefrûd mefrûd mirov taliba sedaqa qebûl neke. Waya gelkî muhim bû mirov zarokê xwe re gelkî bêje ji zaroka re divên ji wana bêjin bê baba talebatê sedaqa ji ê kesê ku wana nas nekin wana qebûl nekin û ê kesê ku navê wana jî ne serîh bû suretê wana jî ne serîh bû ya suretê wana jî ne çi. Ji xwe gelek hene dost û heval yanî hinek hene yanî hinek hene nizanin jî û hinek hene zanin û yanî muxtelif yanî bes ê gidanî navê xwe mesela Ebu Elî ya mesela bavê bavê Azad mirov carna jê nizane bê kî yanî ev ne mustehab derbazî jî min got baş di Facebook de navê xwe heqîqî deyîn yanî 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 ji bo ihtirama xeyrê xwe dibê bi emeliya xwe yanî xelk te nas bikin yanî bê kî yanî û xasta nuqtê tu telebat sedaqa jin kar bişînê vê ne teleb sedaqa tenê bê êmez bê qey piçikî eyb e bo telebat sedaqa çark lêxîn û hew yanî tê teleb sedaqa jêr bişînê tê jêr bêjê merheba birader ez hevalê te Ebdulxenî me û te me berî 10 sala 15 sala me filan cî kar kir ez dixwazim bizanim bê çi halê te yê tişkî jêr deyn xwe pê naskirin bidî yanî min ne teleb sedaqa tenê yanî teleb sedaqa tenê yani ana belkî aile birê min be ya xwe me be ya ne gelkî mişkile yani. Lakin talab sadaqa tenê imen bi qey eyb. Yani cana ji êgî ema va ji ana çi bijim êk talab sadaqa tenê ji mir çînin bêk ey iştegalî deynê kêfa min nayê yani. Ez belkî hinek dostin jî qebûl dikim jî yani bes ez wilo wek takê ji xwe çend xwe ez ev an yani tu tişkî ji min dixwaze ji min bêj tişkî ji min bêj yani wek yek bê deriyê teqîne hema wilo nişkê bê yani yek bê wela min hatin İslamê te tişkî bêj yani. Mecal dide yek piçkî ne wilo mubaşir tişt çêbê. Talebat sedaqa wextê ku hûn jin kar bişînin li teniştê heye mesaj berî wextê tu nê dixînî jî rast mesaj heye li teniştê yanî tê lê xînî tê ji wana teyne ya heta dikar dengê xwe jî Merheba dost û hevalo tu çawa yî tu nas kir ez hevalê te me berî 20 sala berî 10 sala ya ez filan kes im ya ez nivîskar im ya ez yanî ez zibûn im ya tişkî bêj yanî ta wê cem wî na direyhîne. Ema wextê ew jî ji te bişîne wextê mefrûd wilo ji te gotibe. Ew çaxî çêtirê ku te çê bike. Lakin mea zalik jî wextê ku talib sedaqa ji min wertê divê tu herê tu nas nekî bê kî divê tu here li sefhayê na ji xwe biner. Û divê tu li sefhayê na biner biner bê dê an kî yê. Û nuqta gelkî muhim di vir de jî heye berê ku tala sedaqa te qebûl bike gelek xeyarat henin û gelek efkarên çîk henin. Yani mesela gelkî muhim e tu nas bike bi kî asdiqayê muşterek ew jêr bi îngilîzî jêr bi mutual friends. Divê tu nas bike ê muşterek dewa te wî nade û bi tayê tu zanin bibe kî ye. Te mesela yekî danî heta Ebu Elî û tu nizanî Ebu Elî kî ye. Tu naxwaze li sefha wî jî mesela binere selefen yanî. Wextê teleb zadaqa şer tê ji te dibêje dibe vayê mesela 6 7 heb ya 10 heb ya 20 heb. Carna jê dibe 50 heb muşterek mana xwe vê an ji aîleyê yani erceh yani. Yekûn yekî ji yani ya zarok apê te yê ya birê te yê ya xwa te yê ya vî şiklî yani. Ve mirov zane yani bê ev ê han mumkin kî yani. Ji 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 mulahaza ino asdiqayê muşterek. Asdiqayê muşterek gelkî muhim e mirov bala xwe bide wêna û lê binere. Û a muhimtir jî wek min ji we got ino di nuqta deh a gi ti menşûrkê daxînê. Dikare bihêle, dikare bihêle kes telîqê ser neke. Te menşûra xwe daxistî ji xelkê re, te tişt ji xelkê re gotî û nehewce kes tiştekî ji te re bêje. Û dikare bihêle mesela ana xutêka ezab mesela xelk te dibê Allah Xwedê rehma Xwedê lê bibî şeklê yani yani dikare wê navê kirî bê ji bo xelk tiştekî ji te re bêje. Lakin bixwaze ji kî bê mesela ez misafir im ya ez bigirim ya ez ê Facebooka xwe bigirim. Naxwaze kes ji te re bê çima ya yani. Tu rû de naxwazî ya heta mewqifkî min cana jê mumkin mewqifkî siyasî be û fikrî bijî ew wilo be tu tu naxwazî ki yanî red el red û xelk jî lê vegerîn lê vegerîn vî şiklê han û bibî ca mişkile fe ew opşina han heye wextê di postê de dixînê dikare ji wana bêjî bê xeleka di digot postê ki dedixînê dikare bêjê ji ahlê mentiqa te tenê re dikare bêje ailê tenê re wê cemeyê dernakeve. Û dikaribe ji êk li zimanê wan a Facebook de îngilîzî ye yo bi televîzyona îngilîzî a tenê derkeve. Êk navê wan a bi erebî bi cem wan a dernakeve ya bi zimanekî din. Fe postê mirov jî ev êk wecihên ji xelkê re ew jî tehekum tê dibe ay we dibêjin wêna hebe yanî mero wêna yanî tevî bi eyna çi barûstir. Mesela milefatê şexsî malumatê mirov dirê Facebook de navê mirov medresa te û şoxlê te û çikê te ew aya ji kengî bi dikar wana bixeyrîn û emailê mirov kar wana bixeyrîn tehekumê di wana bikî yanî. Û ana hinek hinek ya Facebook piçkê tewran dî dikar CVya xwe jî deyne û dikar çi ji bo yek nas bike. Lakin ev emeliya han emeliya gelekî hesas e û gelekî muhim e yanî. Lê bi netîcê yanî konflîkt konflîkt înterest çêdibe yanî tedarub mesalih û tedarub malûmat çêdibe yanî. Bi mana axer yanî mesela ana va ez mamoste min ne fe tiştê ez dadixîm ser Facebook mumkin tilabên giş bibînin. Ma tilabê min herin navê min ji xwe re deynin wê nas bikin ca pê zarokê min bibînin wê nefiyê min bibînin wê insan çi bibîne eger min nas dibîne. Wê enwana mumkin nas bikin û vaya ne baş e yanî. Cana jî heta hinek henin ev ê ku te dî ana va gulên li vê dekê hene, çîkin li vê yekê hene. Mesela tişkî biha hebe li vê dekê derkeve feradan. Fe mumkin e ji bo yanî diz miz carê nas yanî nas bikin. Yanî ev vê mirov mintebe ye. Heta çekê mirov xwe dike zêr pêreka ku gelkî derkeve mesela ser swêdkî xwe bigire ya vir ser yanî tije zêr be mesela. Fe mumkin e vaya bibe şibha ke hinek hebe tima bibin vê mesela hanê de û tora bên diziya wan nakin yanî. Ev meselê wilo kiştik gelkî muhim in divê hayê mirov ji wan hebe yanî. Mesela suretê ki tên neşirandin ew jî gelkî gelkî muhim in yanî taban suretê zaroka xwe dadixînin yanî gelek dadixînin suretê zarokê xwe. Ew jî bi rastî hinek hin dibe baş hinek hin dibe ne baş e cihat nezer tê de yanî. Bes uca Divê mirov mintebih be noqtê tu tişkî dadixînî fe ev ê wan tişkê dadixînî yanî. Lêno ma ji xwe post giştik gelkî muhim e. Wextê tu postkê dadixînî mana xwe tu bi xelkê re tişt axivî yanî. Baş e ez dixwazim vê vê noqta hanê terîqak dibêjim û ez hûn ê qusûrê afû bikin hûn gelek ji we zanin yanî. Bes ê me ez ê gelkî yanî terîqakê dibêjim. Carna jî însan heye wilo li halê xwe mirov ji xwe re mijûl dibe û ji xwe re tişkî difikire. Berê mirov razê ya sibehê ya carna wilo halê xwe mirov hewlo dike. Mirov ji xwe re difikire tu tişkî dike. Xwedê wîna wilo kir, wîna wilo kir, wilo çêbû dinya çû hat bi şekilê anê. Okey ev halak sehî baş e ha xelk ji xwe re çi dike. Aha. Baş e. Merhela di dua tu yek bi yani tu dereka xwe bi dixile. Tu birê xwe ve dost dixile. Tu hevalê xwe yê şixul ve dost dixile. Tu cîranê xwe ve dost dixile. Mesûlî dikeve vê vir de. Û çaxê ca hidûd hene. Ew tanî ew tiştê ku tu li halê xwe tê difikirî, mijûla te û şikûkê te û tiştê te û vir di wê de bi cîranê xwe re tu nema kar wilo bikî. Yani heta pîreka xwe nikar. Birê xwe re hedik ketê tê ne? Aha. Baş. Ge em bûn civat, em bûn çar pênc em rûniştîne. Terîqa erda te ca ji efkara re dibe muxtelif lê no mesûliya cemaî diçê dibe yani. Erd muxtelif yani. Û ku tu li odê bê muxtelif e. Û tu li ser mesrehê bê fikra te dibêjê muxtelif e. Û tu ser Facebook bê ca tor tor muxtelif e. Û tu ser televîzyonê bê ji xwe tor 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 muxtelif e. Divê em zanibin vê ferqa hanê. Tu yek bi şiklekê, tu di do bi şiklekê. Nefsa fikirê bi terîqak di tê gotin. Yani dibe dibe tişkî dî ca. Ev hayat felsefê marûf e, di terbiyê marûf e û di mujtema marûf û bav û kalê me giş zanin vêna yanî. Ne tişkî nihe ev vak ez dibêjim. Lakin ez tînim bîra xelkê. Heger tu postikê dadixînî tu çi dixwazî bêjî? Tu ji kêr dixwazî bêjî? Doza te tê çi ye? Hedefa te jê çi ye? Baş e, tu dixwazî xwe bişehrînî û ne mişkilek dixwazî yanî git va pirsê han ji xwe bike berê git postê daxîne yanî û ji bo ku tu bi zimankî wilo xwe şik daxî carê wê gelkî ferq bike bi me re. Û a jê muhimtir wextê red yanî ridûdêk tên yanî. Ridûdêk tên gelekî carna jê ew jî ez ê mistelaha îngilîzî îstîmal bikim lê bi rastî yanî heta bi erebî jî me dîtiye wa jê over reactive yanî over reactive yanî wek red fiilkî gelkî bilind be yanî zêdî metlûb be yanî. Ma ana em ji xwe re dimeşin tu hevalekî xwe te pêl nigê wî nakir û ji te re be ya wela te pêl nigê min kir xwe yanî. Bes wê over reactive be û demançeyê derxwe te bikuje. Çima? Çima te pêl nigê wî nakirî? Yanî ev fiil û red fiil nema wek hevdû bûn yanî. Gelkî ne wek hevdû bûn. Ya baba min ji te ji te em şaş bûn. Mes ma tên bikujî, ya tên bixewinîne, ya tê yanî tê nema mir tişta xwe, ya tê mişkilakê mestir çêkî ji mişkila bil esas piçûk bû yanî. Facebook ez bala xwe dêmê dê gelekî wilo heye û ez bala xwe dêmê dê gelek gelek ê ji xwe ra zî dikevin vê xefkihanê. Êk ji xwe razî dikevin vê xefkihanê. Wellahî ez ê wilo bêjim ana ke mîsal yanî yek heyî textor e ev 23 çar sal li Londonê. Yanî berî fetrakê wilo bi bala xwe daye tiştek ser Facebook wilo danî wilo mirov ji ber fedî dike yanî. Tamam piştî ribik saet nîv saetê dûra min dî min hand yanî. Wilo min bala xwe daye ca wilo ez xwe rê mistehilînim lê nû ez yanî ke mamosta el eqel ez dixwazim nas bikim bê çito çê dibe yanî ji bo te dê va xelekê wilo yanî. Min got bine bê evê hanê yanî çi red fela îna rasa tiştik dît rasan got tu tu za çilo tu za çilo za çilo wilo yanî ridû dê îna li ser wî şexsê hanê ya ser wê hedesa hanê overreactive gelkî overreactive. Kuro baba bêhna xwe fireh bike yanî. Sallî al nebî. Rehmetê li dê û bavê xwe werî. Tişt carna jê kêfa mirov jêr nayê ser Facebook gelek tê. Divê piçkî bêhna mirov fire be û rasan daneyên li ser xelkê wê wên an keza û dan keza. Ew lê wî çaxî tu bi xelkê gişa tişta kene. Tu ne li malê. Yani rewezê na alaqatê na gelekî ewana muhim e. Belkî derkevî jî miqala vê modan lê wallah ez biqe gelekî muhim e. Gelî dost û hevala hay we ji vê nuqta hanê be ev nuqta muhim e yani. Me digo idû lil eşre yani. Yani xwe wilo tê bifikir bêhna xwe fire bik ya wî çaxî daneyn yani. Daneyn wî çaxî. Piştî da teqdir bik saet dibê tu carkê di bixwîn tê bînî vayê got axîrî yani ew adrenalîna mirov dire û piçkî car ferq dike. Vaya çû safeguarding ji xwe min qala yê nakir yanî. Hinek henin fikrak heye. Hinek henin di Facebooka çêdikin. Yek ji kar re çêdikin, êk kar pêr tê yanî ya jî eleqel ji yanî êk mesela şair be dixwaze xelk şerê îna bixwîne. Şeklek ji eşkalê kar yanî Facebookê çêdikin ji bo aîlê tenê yanî ji bo malê malbatê yanî. Yanî di dua çêdikin fe wextê yek bixwazin kar vênabîn kar vênabîn ji xwe beramij hene êk herû bekar bişixulîne û yanî ew jî cizek ji belkî cizek ji helê be yanî. Yanî hinek ji hin kar lazim. Ji xwe hinek hene ji xwe Facebook kirine kar û şixul ji bo yanî şixulê wana yî karê wana yî ne mişkilê wa yanî pê û şirê dikin yanî. Leno te dî me xelekek ser çê kiribû yanî îro naxwazim car dî dubare bikim yanî ji bo ku yanî navê na Facebook marketplace yanî ev hanê wextê ku tu bixwazî tişkî bikir ya bifiroşî dikar bi riya Facebook re. Min pêş we kiribû carkê dî dikarim car dî pêş we bikim heval vê dekê yî Facebook marketplace al vê dekê yî ava hanê yî Facebook marketplace kanî ava hanê yî. Alverekê metê her ho qankê bes xewazê ji wan derxînin. Facebook Marketplace heval vêdekî kanî heval vêdekî tê lê xwîne û tê deynî bê te çi dikare mesela bixwaz tişkî bikire tê mumkin ev xwastin tiştê gelkî yê mustemel yanî yanî ji tirbêla heta çeka heta kursiya heta tawla heta çi bê dora xwe dikare bîne adeten berzanî nin yanî û hinek hene nehin jî yanî hinek hene ca ev heme tişt dikare heme tişt tiştê tê bîra te nikare nayê bîra te yanî zêr mêr hene û hilî û makyaj û çek û xwarin û tirbêl û bisikilêt û mobîlya û heme tişt yanî. Fedikare têdeyne yanî bi hemû zimanan jî taban çêdibe û ê derkeve dora te yanî heyî tê jê bê mesela dora min kîlometreke ya 5 kîlometre 10 kîlometre wê ji te pêş bê val vêdekê vêdekê ve dikare ca rîsala ji wan bişînî telefona wan jî tê yek neş yek derxist yek fewtî yanî. Ev me xelekek sax ser çêkir berî berî 6 heft heftiya û awaya baş bû yanî. Mesela inu tu di tu di di Facebooka jî çêke çê çê dibe. Heger pirsên hebin ez ez amade min. Ali Osman bi teht sura şexsiye fil edadat. Ew edadatê şexsî birayê Ali gelek merheba ji te re. Edadatê şexsî. Ali Ali carê te ji min digo wilo malumat me malumat heger carê amade be Bi te amade bi carê ji bo efkar nabêje wek gava bavê birayê me yê sêpan mişareke kir yanî min re pişta xwe dûra em karin bihêlin tijî derkevin me re li vê dekê lew tu li malê dikare derkeve ne mişkileyê yanî ji bo ku dikare bi carê fikrak mueyen hebe dikare yanî bineşirîn çêdibe yanî. Û ji xwe ez dixwazim ji dost û hevala re jî bêjim êk bixwaz carna jê mişarekeyê bike yanî bi piştevaniyê jî Ew divê berî ku em derbas bin stûdyo ji me re me re bêjin bê xeyo em dixwazin fe em ê em ê helkê ji wî nar jî bibînin yanî ez vêna jî dixwazim ji we re bêjim. Êk ma ne xeleka xwe em bêjin bê me heftiya bê ser çi bi mewdua me ser çi bi yanî. Fe êk mudaxilak wîna hebe divê berî wêna em em binesixîn vê meselan de lakin ev îmkaniya hanê min hez dikim de heye xwastin êk em wana nas bikin yanî. Êdî nas nekin mumkin yanî me çi çi yanî. Ew jî divê em ji mudîra mudîrê qenatê wana re bêjin. Bes ez bi qey min hez dikim de çêdibok ana birayê Sîpan meselen şewq da ser nuqtakê mueyen ew hinek kem dixwazin muşarekeyê bikin raya xwe ji min re bêjin ti mişkilekê neyê. A zaroka ji xwe me gelekî qalayê nakir û a edmanê me qalayê nakir belkî hinek wext têrê nema yanî bes ti mişkilekê neyê. Ê me ev mewdîa xwe îro min xelas kirin. Eger pirs hebin ez amade me. Pirs tune bin em karin karin xeleka xwe bigirin berî wextê hene. Carê tim wext têra me nake. Îro lê no tevî xeleka Facebook me dido me di xelek jêr çêkirin yanî. Fe ez karim pêş wekim hinkî eger Sîpan himayet hesab Facebook min dayaw nisyan. Himayet hesab Facebook pirsek xweş ev jî. Me ne divê yanî gelek tiştê hene hene ew jî mesela divê pasporta passworda xwe carê bixeyrîne baş e. Yanî wilo Mûsa bihî yanî û password xurt be jî ew ê strong yanî ê hurûfê kebîr û hurûfê mezin û piçik tê tevlê bin û faslê û nuqta û yanî îşaret jî tevlê bin û reqem bin. Yanî hurûf bin û erqam bin û faslat bin û mezin bin û piçik bin û divê bi kêmanî neh herf dirêj be yanî û dirêjtir bi çêtir e. Yanî niha heta 15 bi çêtir e. Ew Facebook han jê re strong password yani. Ew ê han piçikî zû beramicên hene lin û passworda keşf dikin fe wana dernakevin dibe. Baş e tiştek hat bîra min wallah min ji bîra kir wina heva min vir danî bû jî baş bû hat bîra min berê ez bernameyê bigirim pê bîra. Doktor Mehmûd Abbas heger hazir be gelek silav û rêz jê re. Xeleka çû pirsek kir û me jî bi kurtî jêr got bes ca dûra ez hatim min jî min xwe wilo li halê xwe miracaat û min gelek min ser înternet jî ji lê geriyam heta min bersiv jêr dît yani. Pirsa Doktor Mehmûd çi bû? Inu her yek 5000 carna jê hevalê me ro çêbûne. Ji xwe zêdî 5000 a Facebook nema qebûl nake zêdî 5000 a. Wî çaxê divê ca di sefhata çêk yani. Nema dibe hala şexsî ye. Lakin ekterê me hezar û 2000 yani ji 500 heta 1000 heta 2000 a. Ê bi xelkê adî yani hevalê wan. Doktor Mehmûd Abbas ji min pirsî got. Hevalên me hene, me wana kirine hevalên xwe berî 5-6 sala, 10 sala. Ji Facebook yanî. Û ne yani ne feal in, ne aktîv in, inactive in ew yanî inactive friends. Hevalê ne ti carî telîq li te kirine, ne ti carî li postê te nerîne, ne ti carî te wana dîtî ne. Te yek îdafe kir ya belkî yek te carkê îdafe kir tu na mosif bûn cî dûra çû nema yanî nema eleqe te heye. Fetî çilo vegere nav 3-4 hezar hevalê xwe û ev ê mesela salkê du sala te wana tu têkilî bi hevdûr nekiriye, tu têkilî nekiriye, tu itisal nekiriye, tu like nekirine, tu çîk nekirine, tu çilo wana yanî gişa bi kipsak zir ji xwe ji gişa xelas kir. Te jêr bêj bê êk ev sê sal me ya du sal me tu like lê nexistin tu interactive interactive tewasul neqamet çê nebû bê dê çilo wana ev pirsa han Doktor Mahmud kir. Eva belkî ji me giştikar lazim be. Ji xwe mero karî yeko yeko tu herina hevalê xwe û êk tu bigere hinek hene belkî mero navê wan ji bîra jî kiriye. Namaz tu jî namazan bê kî bûn yani. Kum berê nehda saeta îdafe kirin. Tu namaz ya divê tere li sefha wan şexsî ne. Divê tere li niqaşatê xwe wan wext dixwe yani. Gelekî wext dixwe. Ve pirsa Doktor Mahmud tê çilo xwe ji hala hanê xilas kiriye. Wa têz li internet geriya bernamecê xas hene. Applicationê xas hene. Hin ciwana jî divê bero bikir yani. Bes ne gelkî belkî biha bin 10 euro, 10 yek dît 10 dolara û yek dît belaş yani navê wê bernameca hanê jî Facebook Toolkit yani çentê Facebook navê wê bernameca hanê wê bernameca hanê daxîne halê xwe yani ew xwe li înû Facebook dema wan bernamecê wilo nake kêfa Facebook nayê kes wilo bike kêfa Facebook tê xelk hevalê dû bimînin û çiqas bêtir bin çêtir e. Ve Facebook te dî subrotînê wanayê bermecê hene nahêlin ev bernamecê han gelekî bişixulin wanar. Lakin ca bernamecên derdikevin her carê hinek neh derdikevin. Ew newê wa bernamecê han navê wana Facebook toolkit ew tehekum bike how can I control my Facebook or my friend on the Facebook or yani belkî bi erebî jî mero deynî çêdibû yani biz em bi îngilîzî de tanî çêdibû yani how can I control my inactive friends in Facebook wilo deyne û ew bernamecehan gelek ji wan derdikevin yek ji wana navê na Facebook Toolkitê û tê buxtê tu dişixulînî ca ji te dibêje dibê xêr tu ji kengî tu dixwaze ê hevalê ji kengî dê tu wana we têkilî bi hevdûr nekiriye ve dikû mesela 100, 200, 300 belkî 500 in kipsak zir wê giştika wê nema bi kavalê te û pê nehsina wana yani tu nema hevalê te ew bixwaze zanibe binere va tu wîna nema heval in zanibe ku te nema wîna kirî heval yani. Bes tu karê wê nabike. Taban ev edada a ki te ew jî te dî min ji wer got wextê ki Facebook divedike yani tim yek heye dikarî jêr bêje mesela havayê ez ê mesela ez ê kê bibînim Feradan Feradan va ev hevalê min ev hevalê min tabax ji xwe xwarinê çêdike carê tabax avê mesela va ava han daxtî. Peki ez sê ew sê nuqtê han zlêxînim ma nem ji wer got ew sê nuqtê han ew jî dikare wê post dikeyî dikare ji xwe bihefizîne ji bo dûra lê veger yani sêv heye yani. Awayî li vê ev xeratê han ez ji wer bêjim bê çinin yani. Piştî ku tu li va sê nuqtê han dixînî. Awayî save post heye. Add avî to favorite tu wina bike ê yani avî navê hevalê min ev ev post çêkirî navî ne avî hawayî. Tê çilo post vê posta han ixfa bike ji bo bes tu bibînî carê lê ne her yek bê merheba û rehma xwe dile bi cem te derkeve yani. Tu karî tehekkumê di wê nav bike ew ya sehl e. Min xeleka cî got lakin gelekî muhim carê. Min destê xwe nexist ji bo ji erçew derkeve. Û a dijî avayê yani dikarî yekî bicemidîni mehke yani ji bo ku nema tişkî ji te bişînî yani tu wek tu wîna biaqibînî. Û a dijî heval vê dekê ji te re heye unfollow avaya gelekî muhim meqalayê nakir awayê û bînin ana unfollow avî wî çaxî avî xwarin marinê daxî nema cem derkeve. Yani avî her rojê xwarin keçê dike û suretê wina dibin dadixînin karê nawlûyî yani. Bes ê min ne muhtem bi mesela xwarina ez ê bêjim bê xeyo tiştê avî daxîne ya lazim ji min. Ez wina dibînin heval bes nema lazim ew. Û adê di find support for report ana wextê postek dît ke vayê tehrîd li ser enf dike ew ser mewadîên cinsî dike ew ew tehdê li zaroka ew çikê dike fewî çaxî mirov kare yanî elam bike Facebook ev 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 posta han derara wê neheye Facebook meayîrê wan han dûra disekinîn yanî. Û ji xwe dikaribe ava binî gelkî muhim e a binî a binî a binî yanî îqafê tenbîhat turn off notification from this post. Ava gelkî muhim a binî gelî camera ji bo ev ê eza carê yanî carê mesela eza çê dibe dikun 300 400 500 heb bê rehma Xwedê lê be. Ê çi her carê li cem merov jî derdikeve. Fe yanî wext gelkî ji merov distîne. Yekûnê te teeza xwe kir û te jêr got mela tu sax bû û xelas yanî min şiya bi nisbê ji te re mewduan. Te dikare bêjî bê turn off notification ji vê posta hanê û bitalî nema ew posta yanî ew posta ya daxistiye nema tembîhat tim ji bo wê naşter tên. Gelek post hene lê nû hero herêk tişkî dibêje û hema li xir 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 ca hema ew tenê dimîne yanî mero mero aciz dibe yanî wext dibe yanî te tehekum di vê mesela hanê giştikî dibe. Ji xwe wek wextê me wa derbas bû saetek deqa bi ser jî ket. Me digot me qala dadnavî bikin bes baş bû ez me qey baş bû. Ê de baş e heger pirs pirsên dijî tune keyfe yumkin ixtiraq el Facebook ez nizanim vêna. Ê me ez dibê qey ixtiraq yani hackers ma hackers bes ê min gelkî îmana ma nayê lê novana tiştin gelkî zehmet in yani ne ne wilo sehl in yani wek mutsewirîn. Û ê min min nebîstî kesî Facebooka kesî ixtiraq kir. Ew ixtiraqatê ku çêdibin exta in, ne ixtiraqat in. Ne yani Facebook ekber şirket alemê de ye yani. Keyfe yumkin birayê Mehmûd Melle dibê keyfe yumkin ixtiraq el Facebook. Yani êm ez dibê qey ixtiraq el Facebook nabe. Ema ê ku dibê wela Facebooka min ka didî bikûn passworda xwe cihazê xwe ji bîr kiriye ya wî raştî mobayla wî na ya halatin wilo yani exta in ne ixtiraqa Facebook yani. قضايا الأخطاء الشائعة يعني التوقعات. هل يمكن تنزيل ذلك على الشاشة التي تتحدث عنها صديق شنك؟ هل يمكن تنزيل ذلك على الشاشة التي تتحدث تتحدث منها؟ أو نزا براي صديق غلط شتكي تنزيل شيء براي صديق ez karim şarekê bikim şaşê û bêjim ser Facebooka çi mişkilê ha ser şaşê. Ez karim baş. Ez ê pêş deqeqem nakim deqak deqem ser kevin ne mişkilê. جهاد دبي يا ريت تخصص قسم من البرنامج القادم على عن الماسنجر والمجموعات. براي جهاد هفالي من وعزيز ودلاله ام سر تشيكن تكرم عينك. ام خلقها بي سر سر ولو تشيكن. باش هو يعني فكرات الجمهور اللي جوينا باجلين. خلقها بي معناها ما خلقك سر واتساب تشيكر مهم يعني. فماسنجر وين يجيكي ونابه او مجموعاتها يعني. ما خلقك تقريبا سر تشيكر لامكان اللي بقرن يعني من بدر بيتر سر ماسنجر او واتساب اشتغلن ومن بتشكي جاردي الواتساب شو كان باش براي سلاف اشتر يعني. قصدي على برنامج تولكيت. يعني برنامج تولكيت من نجر باندي بس اسكارم اشتر اسكارم براي براي محمد بقصده على برنامج تولكيت. النظام ببرا قصده هنا ولو بيانا بس اسكارم شاركا شاشه بكم وجواب بيجي ايج مهم مهم انفولو وترن نوتيفيكيشن او حردو قال مهم من فيسبوك. ترى من قال كي حردو قال كي مهم. از مشاركه بكم زي حردو كابيش وكم دورا برنامج بكم غمناك كم قوتشي شير نه؟ شاركه شاشه فاي. فاي اف فيسبوك امي انا هوالو فاي دوه بيرم وانا اشتغلين نجرن بيدكي فيسبوك فاي. فاي فيسبوك من مثلا. افخلك ادوم سر نمر محمد شيخ وشيكربو افا دعاية هنا مثلا درت كذا. فيسبوك مثلا فابا هاني اخبارية سويداء حملة تلقيح كذا. مظفر النواب تشكيد بيشي. اف دعايته. بس خوازم بس خلك بين اف دعايته. دعاية جانا جي للاسف يعني جانا جي مرو نكاره وأنا بسكنين يعني. لأنه فيسبوك تشيني يعني في ديجيت يعني. هوالي من. Baş e ava avî birkî ez karim nefsa vî hevalê me baş me gelekî qala îna kir. Ev hevalê me ye û fennan e û mumessil bû yanî û ez ê meselen ev sê nuqteyek em qal dikin ev ê hanê. Sê nuqteyê ez qal dikin ev ê hanê. Nuqteyê tu wana dixînî ev e. Dikare vê posta han bihefizên cem xwe ji bo dirok dilê vegere. Wekî tu wê here binî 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 dûra dema kar lê vegere. Carekek dê bîra te. Tu postek ji te re muhim hebe. Tu dikare wê posta han ji xwe re bihefizîn ser yani ser dîwarê xwe. Û dikare jê bê turn notification from this post yani nema bila mulahazat ser vê. Û dikare vê posta han veşêre. Yani hide post wê bê veşartin ixfa hazel post yani. Dikare wîna biaqibîn, dikare unfollow bike vaya gelekî muhim û dikare teqrîr ke ser deyînî bê ev han yani ev posta han yani yani ez ne mirtahim tê de wê Facebook biecî. Ev bûn tiştêk min dixwest bibêjim heger qesda birayê Sedîq ev bû yani. Ema ew bernamca Turkî diwana ew bernamcek texasusî ye xas xas yani. Wekî dî divê tercem hevalê her hevalê xwe yeko yeko çêke. Ez bernamca Turkî yani ê gelkî pêr nezabite yani û gelkî mitar bil ser ez amade me jê bêjim. Em diyan ana vî şiklî çî dima saeta we gişa xweş em giyan dawiya bernama xwe gelî dost û hevala silav ji we silav ji birayê me Evdibaqî re hîn ji kontrolê misada me dike silav gelkî ji birayê me Sîpan re misada me kir îro bi dê aliya û hevkaran xwe jî ji me gotin ji bo saetê û ji bo tehekumê di Facebook de û gelek silavê germ ji we giştikare temaşevanê hêja û dost û hevalê em şopandin xeleka vê wê ser Messenger û mecmuatê Messenger bir gor birayê me Cîhad xwest û fikrak baş e ez em ê ser wê nabiaxivin. Heta wî çaxî hûn giş bimînin di xêr û xweşiyê de û êvar baş.